Serta nan maaf dari mamak. Dulu maaf, sekarang dibari. Adopun buah rundiang yang kapanta ka mamak, sabab pasiang di nan tumbuah, manimbang di nan ado tumbuah, sarupo ko kini pihak kapado diri mamak. Bak ibaraik payuang panji tampek balinduang, tampek balinduang ka panaharan, tampek batadua ka hujanan. Baa sakarang ko kini, ka luruih rundiang ka tangah, kalau bana kato disabuik nak kato sapatah dari mamak. Sakian parundiang yang kapanta kapado mamak. Lah sampai di sutan. Bilang alah. Nan sapanjang kato sutan, iyolah kato sabananyo. Tapi sungguah pun nan baitu, lamak siriah lai ka tarano, lamak kato lai ka bunyi, ambo lai ka bunyi dahulu, sipaik mananti malah sutan. Pakai sipaik mananti. Sutan Aka. Ambo. Iyo, Sutan Aka patah. Adopun buah parundiang nan dianta kabake Sutan, sabab pasiang di nan tumbuah, manimbang di nan ado tumbuah, sarupo iko kini. Lah tibo parundiang dari dunsanak kito yang datang. Kok bunyi lah samo kito danga, kok rupo lah samo kito liek, payah buliah nak sagolek, nan kito pimpin nan sayang. Kito mambari sakian parundiang manta pado Sutan. Dibilang alah. Sapanjang kato mamak, iyolah kato sabananyo. Tapi sungguah pun nan baitu, lamak siriah lai ka tarano, lamak kato lai ka bunyi, ambo lai ka bunyi dulu. Ambo pakai sipaik mananti. Eh, iyo ambo. Dan Sutan tak sapatah. Aluanlah. Adopun buah parundiangan nan tambuah kabake Sutan, sabab pasiang di nan tumbuah, sarupo ko kini. Tibo parundiangan dari dunsanak kito nan datang, kok bunyi lah samo kito danga, kok rupo lah samo kito liek. Kok lah bana, payah buliah nak sagolek, pimpin nan sayang, kito mambari sakian parundiangan nan ambo anta kabake Sutan. Sampai di Sutan. Bilang alah. Sapanjang kato Sutan tadi, iyolah kato sabananyo. Tapi sungguah pun nan baitu, lamak siriah lai ka tarano, lamak kato lai ka bunyi, ambo lai ka bunyi dulu. Sipaik mananti malah Sutan. Sipaik mananti. Maiyo Sutan Aka. Iyo ambo. Kumbali parundiang kapado Sutan. Nan kamudi buah kumbali manusia. Sakutiko sajo buliah nak sagolek, mancito pimpin nan salayang, agak salamo iyo talabek. Ambo, salamo ambo di balega. Salamo mananti Sutan. Maaf minta pado Sutan. Iyolah maaf kato Sutan tantang parundiang tadi. Kok pintak biasonyo buliah, kok kondak biasonyo balaku. Nan parundiang tadi kumbali pado Sutan. Sampai Sutan. Bilang alah. Sapanjang parundiangan Sutan nan lah tibo kapado ambo. Tapi sungguah pun nan baitu, iyolah kato sabananyo. Tapi sungguah, dek pintak biaso buliah, dek kondak biaso balaku. Alhamdulillah sajo jawabnyo. Samo alhamdulillah. Man Sutan. Iyo ambo. Kumbali parundiangan kapado mamak. Aluanlah. Ka manjadi buah parundiangannyo sakutiko mancari bulek nan sagolek, pimpin nan salayang, ka talambek mamak dek mananti. Maaf minta pado mamak. Dulu maaf, sekarang dibari. Iyolah maaf tantang parundiangan mamak tadi. Kok pintak biaso buliah, kok kondak biaso balaku. Nan parundiangan nan ambo anta kapado mamak. Lah sampai di Sutan. Alah. Nan sapanjang parundiangan Sutan nan lah tibo kapado ambo, iyolah kato sabananyo. Dek pintak biaso buliah, kok kondak biaso balaku. Alhamdulillah sajo jawabnyo. Alhamdulillah. Sutan Rahmat. Parundiangan di Sutan agak sapatah. Iyolah. Kumbali parundiangan kapado Sutan, nan ka jadi buah kumbalinyo sakutiko mancari bulek nan sagolek, mancito pimpin nan salayang. Agak lamo jo talambek, lamo ambo dek teka, talambek Sutan dek mananti, maaf minta pado Sutan. Dulu maaf, sakarang dibari. Maaf kato Sutan tantang parundiangan tadi, kok pintak biaso buliah, kok kondak biaso balaku, alhamdulillah. Kok pintak biaso buliah, parundiangan lah kumbali kapado Sutan. Sampai dek mamak. Bilang alah. Nan sapanjang parundiangan mamak nan lah kumbali kapado ambo. Dek pintak biaso buliah, kandak biaso balaku, alhamdulillah sajo ka jawabnyo. Samo alhamdulillah. Mamak, ambo Datuak Dapek. Yo, ambo.